Bienvenida esta tarde también a nuestro hermano David de Jesús, que está con nosotros por primera vez. ¿Dónde está nuestro hermano David de Jesús? Hermano David de Jesús, sea bienvenido. Gracias por acompañarnos. Nos da una inmensa alegría. Vamos a abrir nuestras Biblias, hermanos, y lo haremos en el Evangelio de Marcos. Apriamo le nostre Bibbie e lo faremo nel Vangelo di Marco. Y daremos lectura en el capítulo 4 a un texto bastante conocido. E leggeremo nel capitolo 4 una parte abbastanza conosciuta. Versículo número 35. Versetto 35. Dice la palabra del Señor: aquel día, cuando llegó la noche, les dijo: pasemos al otro lado. Ora in quello stesso giorno, fattosi sera, disse loro: passiamo all'altra riva. Amén. Vamos a hacer una oración. Señor y Dios, te damos gracias, Signore, ti ringraziamo por la bendición que ahora nos concede de poder reunirnos per la benedizione che ci dai di poterci riunire para adorar tu nombre per adorare il tuo nome, y para abrir nuestros corazones para recibir tu buena palabra. per aprire i nostri cuori per ricevere la tua buona parola. Bendice, Señor, al pueblo que hoy se ha reunido Benedice, Signore, il popolo che è qui riunito. y suplicamos, Señor, que tu palabra nos aconseje, E ti supplichiamo che la tua parola ci consigli, que tu palabra nos consuele y nos guíe. che la tua parola ci consoli e ci guidi. En el nombre de Jesús lo pedimos. Nel nome di Gesù lo chiediamo. Gracias, Señor. Amén y amén. Grazie, Signore. Amen. Amen. Hermanos, pueden tomar sus asientos, por favor. Fratelli, potete sedervi, per favore. El versículo al cual hoy le he dado lectura Il versetto che oggi abbiamo letto es un versículo que da inicio a uno de los sucesos más extraordinarios que el Señor Jesús realizó ante los hombres. è una cosa che dà inizio a uno dei più grandi successi che Gesù ha fatto. Nosotros davanti agli conocemos muy bien todos los milagros que el Señor ha hecho, uomini. Noi conosciamo molto bene tutti i miracoli che Gesù y ha fatto. cada uno de esos milagros E ognuno di questi miracoli siempre tuvieron por propósito dar lecciones a quienes los vivían. hanno sempre avuto il proposito di dare lezioni a chi lo Es viveva. decir, que o como la Escritura le llama, esas señales milagrosas Cioè, o come la scrittura li chiama, questi segni miracolosi siempre han sido realizadas por el Señor para que los hombres puedan creer en Él, furono sempre organizzati dal Signore perché potessero credere in Lui. ya que a través de los milagros el Señor muestra que Él es Dios y reina por sobre todo. Perché attraverso i miracoli Gesù dimostra che è Dio e che opera attraverso i miracoli. Este capítulo número 4 Questo capitolo 4 es un capítulo muy interesante, è un capitolo molto interessante, ya que dentro de él el Señor desarrolla 4 parábolas perché all'interno il Signore spiega 4 parabole y no solamente les narra estas 4 parábolas a los que le escuchaban, e non solamente le racconta a chi ascoltava, sino que también Marcos se encarga de decir cuál era el uso que el Señor le daba a las parábolas. ma in più Marco spiegava l'uso che il Signore voleva dare alla De parabola. tal forma que el capítulo completo es un capítulo de enseñanzas. E a questo punto il capitolo completo è un capitolo di insegnamento. Si usted lo lee desde el principio, Se voi lo leggete dall'inizio, encontrará, por ejemplo, que allí él narra la famosa parábola del sembrador. incontrerete che parla della parabola del raccoglitore. Más adelante incluso explicará de qué se trata esa parábola. Più avanti spiegherà addirittura in cosa consiste la parabola. Ahora hay un detalle, hermanos, muy importante para entenderlo, Adesso c'è un dettaglio molto importante da capire, y es de que toda la enseñanza del capítulo ed è che tutto l'insegnamento del capitolo se da en torno a una barca. gira intorno a una barca. El Señor Jesús está enseñando desde una barca. Il Signore Gesù sta insegnando all'interno di una barca. Él se encontraba a las orillas del lago de Galilea Lui era al bordo del lago di Galilea y como la gente comenzaba a aglomerarse,
E come la gente iniziava ad agglomerarsi, entonces viene él y él busca una plataforma desde la cual él pueda enseñar. allora arriva e cerca una piattaforma dalla quale insegnare. Ya que el Señor Jesús tenía que improvisar sus lugares de enseñanza. Dato che il Signore Gesù doveva improvvisare il suo luogo di insegnamento. Él no podía enseñar en la sinagoga, por ejemplo. Lui non poteva insegnare nella sinagoga, per esempio. Pero como la gente tenía hambre por escuchar las Ma enseñanzas, come la gente aveva fame di ascoltare i suoi el insegnamenti, Señor entonces improvisa y lo hace desde una barca. il Signore allora improvvisa e lo fa da dentro una Por barca. eso es que algunos estudiosos a esto le llaman E per quello che alcuni studiosi questo chiamano las enseñanzas de la barca. gli insegnamenti della barca. Pero uno creería que las enseñanzas en la barca Però non credeva che gli insegnamenti nella barca finalizan en el versículo 34, finiscono nel versetto 34. en donde hasta allí es cuando el Señor ha finalizado la enseñanza del día. È lì che il Signore ha finito l'insegnamento del giorno. Pero en realidad la enseñanza en la barca Però in realtà l'insegnamento nella barca va a continuar todavía del versículo 35 en adelante. continuerà dal versetto 35 in poi. Y qué bueno es entonces saber Ed è quindi buono sapere que en toda circunstancia che in tutti i modi el Señor siempre tiene una lección para cada uno de il nosotros. Signore ha sempre una lezione per ognuno di noi. Entonces el día ha sido un día agotador. Il giorno è stato un giorno di vittoria. El Señor ha estado enseñando constantemente. Il Signore continuava a insegnare. Las multitudes han estado atentas a la voz del Señor. La moltitudine è stata attenta alla voce del Signore. Y como señala el versículo que leímos, E come segnala il versetto che abbiamo letto, ha llegado la noche. è arrivata la notte. Cuando acá la escritura dice que ha llegado la noche, Quando qua dice che arriva la sera, es que ya eran las 6 de la tarde, erano già le 6 del pomeriggio, lo cual para los judíos ya contaba como la noche. la quale per i giudei era già notte. Entonces el Señor ha finalizado el día de enseñanza, Il Signore ha finito il giorno di insegnamento, Él está agotado lui è stanco y entonces ahora Él se queda en aquella barca. e allora si ferma nella barca. Por eso es que dice el versículo 36 Per questo che dice il versetto 36, que despidieron a la multitud che licenziata la folla, y dice, le tomaron como estaba, lo presero con sé, così haciendo com'era, referencia al Señor Jesús. riferendosi al Signore Es Gesù. decir, no tomaron ningún tipo de medidas, Cioè non hanno preso nessuna misura, sino que de forma inmediata se non immediatamente ellos salieron en la barca. sono saliti sulla barca. No tomaron alimentos, Non hanno mangiato, no tomaron frazadas, no tomaron nada para el camino. non hanno preso indumenti, niente. Por eso dice claramente, le tomaron como estaba. Per quello hanno detto, l'hanno preso così Es com'era. decir, que ellos no se preparan para aquel viaje. Cioè loro non erano preparati per quel Esto viaggio. debido a que, como dije, el Señor estaba agotado. Questo perché il fatto che il Signore fosse stanco. Y eso es lo que va a suceder. E questo è quello che succederà. Ellos entonces comienzan a alejarse de la orilla, Quindi loro si allontanano dalla riva, pero lo han hecho por la orden que el Señor les ha dado. però l'hanno fatto per l'ordine che il Signore En el ha dato. versículo 35 Nel versetto 35 dice que el Señor se dirigió a sus discípulos dice che il Signore si disse loro y Él les dijo una pequeña frase. e ha detto solo una piccola frase. Él les dijo, pasemos al otro lado. Lui ha detto passiamo all'altra riva. Ellos emprenden la navegación Loro iniziano la navigazione y comienzan a atravesar desde ese punto e el lago. cominciano ad attraversare da questo punto del lago. Porque aunque en algunas ocasiones Perché anche se a volte nos referimos como el mar de Galilea, ci riferiamo al mare di Galilea, en realidad se está haciendo referencia a un lago, in realtà ci riferiamo a un lago, el cual tenía 13 millas de largo il quale era largo 3 miglia y tenía 8 millas de ancho. e 8 miglia di largo. Ese era el lago. Questo era il lago. Muy probablemente desde el punto donde ellos partieron, Molto probabilmente dal punto in cui sono partiti ellos iban a navegar un promedio de unas 5 millas. dovevano navigare per circa 5 El miglia. problema fue que cuando ellos comenzaron a navegar, Il problema è che quando hanno iniziato a navigare comenzó una tempestad.
cominciò una tempesta, lo cual los especialistas dicen que es común en ese lago la quale per gli specialisti è normale in que se den ese tipo de tormentas violentas. che si presentano queste tormente violente. De tal forma que el agua, dice la escritura, comenzó a ingresar en la barca. Che addirittura l'acqua iniziò ad entrare nella barca. Recuerde que la barca en la que ellos se conducían Ricordatevi che la barca dove erano? eran barcas artesanales. Erano barche artigianali. Eran barcas que no estaban fabricadas para navegar de forma profunda, Erano barche che non erano specializzate per navigare sino que profondamente, eran pequeñas embarcaciones de pescadores. se non che erano piccole imbarcazioni di pescatori. Entonces ahora lo que ellos están enfrentando Quindi adesso quello che loro stanno affrontando les está superando. è grande. El agua ha ingresado a la barca L'acqua è arrivata dentro la porque barca se ha dado una mezcla entre el agua y el viento. perché c'è stata una miscela tra l'acqua e El il vento. viento está soplando muy fuerte, Il vento sta soffiando molto forte, el agua está muy agitada l'acqua è molto agitata y ha comenzado a ingresar en la e barca. ha cominciato a entrare nella barca. Y usted sabe que la barca está diseñada E voi sapete che la barca è studiata para poder flotar, per poter galleggiare. pero si el agua ingresa, entonces se hunde. Però se l'acqua entra, allora Esa affonda. es la ley física que se da en una barca. Questa è la legge fisica che c'è per una barca. Entonces, eso es lo que aquí está sucediendo. Questo è quello che sta per succedere. Pero el cuadro completo debe de ser evaluado, Però il quadro completo deve ancora porque arrivare. Jesús está en aquella barca. Perché Gesù è sulla barca. El problema es que tenemos a un Jesús que está agotado, Il problema è che abbiamo un Gesù che è stanco, que ha estado enseñando todo el día che ha insegnato tutto il giorno y que cuando ya está en aquella barca, e che quando è già sulla barca, él se duerme. lui dorme. Dice en Reina Valera que él estaba dormido en la popa Dice de la il embarcación. dice Reina Valera che stava nella poppa del Es decir, que él estaba en la parte trasera de la embarcación. cioè che era nella parte dietro Y ahí dell'imbarcazione. usted puede imaginarse, ahí se quedó dormido el maestro. Voi potete immaginarvi, lì il maestro stava dormendo. Y a veces uno dice esto con demasiada rapidez. E a volte uno dice con rapidità. Es decir, el agua estaba entrando en la barca y se hundía. E dire l'acqua stava entrando nella El barca, viento estaba soplando muy il fuerte. vento soffiava molto forte. Pero Jesús estaba dormido. Però Gesù dormiva. Pero uno debería de hacerse una buena pregunta. Però uno dovrebbe farsi una bella domanda. Y es, ¿acaso el viento no despertaba al Señor? Per caso il vento non svegliava il Signore? ¿Acaso no está diciendo el texto que el agua había ingresado y estaba hundiendo la barca? Il testo non diceva che l'acqua stava entrando nella barca? Era probable que el Señor Jesús no sentía absolutamente nada de lo que estaba ocurriendo. Era possibile che il Signore Gesù non sentisse niente di tutto quello che succedeva? Porque yo no sé si a usted le ha pasado dormirse con la ventana abierta y sentir que el viento está soplando. Perché non so se avete mai dormito con la finestra aperta e il vento che soffia. Entonces quiere decir que el Señor estaba profundamente dormido. Questo vuol dire che il Signore era profondamente addormentato. Y en efecto el Señor sí estaba dormido. In effetti il Signore sì stava dormendo. Pero lo que iba a ocurrir Però quello che stava per succedere era una lección que el Señor le daría en la barca a los suyos. era una lezione che il Signore voleva dare nella barca ai suoi. Como ya le dije hace un momento, el Señor usa lugares inesperados para enseñar. Come vi ho detto, il Signore usa luoghi inesperati. Y uno pensaría que el Señor solo nos va a enseñar en la iglesia. Non è che il Signore ci insegna solo nella Chiesa, Pero todo lo que a usted le rodea en la vida, però tutto quello che vi circonda nella el vita, Señor lo va a usar para traerle lecciones. il Signore lo userà per portarvi No delle hay lezioni. absolutamente nada en nuestra vida Non c'è assolutamente niente nella nostra vita a lo cual el Señor no lo usará como una lección y formación para nosotros. che il Signore non possa usare come lezione per noi. Los discípulos, I discepoli, ellos decían, bueno, ya terminó el día de las enseñanzas. loro hanno detto il giorno dell'insegnamento è finito, Qué bien estuvo el día. che è stato pesante. Qué questo giorno. maravillosas las enseñanzas que nos dio. Che meraviglioso è l'insegnamento di oggi. Pero hay enseñanzas Però ci sono insegnanti que las insegnamenti escuchamos, che ascoltiamo. pero hay enseñanzas que las vivimos. Però ci sono insegnamenti che viviamo. ¿Entendió? Capite? Hay enseñanzas que las escuchamos, Ci sono insegnamenti che ascoltiamo, pero hay enseñanzas que el Señor nos hará que las vivamos. però ci sono insegnamenti che il Y Signore farà eso che era lo que iba viviamo. a suceder con los discípulos. E questo succederà ai discepoli. Ahora el Señor les iba a enseñar algo, Ora il Signore vorrà insegnargli qualcosa, pero que lo iban a tener que vivir para aprenderlo. però dovevano viverlo per capirlo. Entonces, cuando ellos están en aquella barca, Allora, quando loro erano sulla barca,
comienza esa situación tan difícil. Comincia questa situazione complicata. Yo no sé si alguna vez usted ha tenido algún problema marítimo, Non so se voi avete mai avuto un problema in mare, si alguna vez ha estado en una situación así. non so se vi è mai capitato. O sea, yo lo más que he atravesado Io il massimo che ho attraversato fue hace ya más de 10 años. fu quasi 10 anni fa, Que yo recuerdo que junto a un grupo de hermanos estábamos visitando unas islas. che ricordo che insieme a un gruppo di fratelli visitavamo un'isola. Y los hermanos de estas iglesias que estaban en las islas, E i fratelli che erano in questa isola, ellos llegaban a un puerto a traernos en sus embarcaciones. loro arrivavano nel porto a prenderci con la loro barca. Y eran precisamente embarcaciones así, pequeñas. Ed erano precisamente barche così piccole. Yo recuerdo en una ocasión Io ricordo in un momento que a eso de las 3 de la tarde nos recogieron. che alle 3 del pomeriggio ci Y vennero a nosotros prendere. llevábamos unas cajas que iban llenas de Biblias para ellos. E noi avevamo una cassa piena di Bibbie per loro. Y cuando íbamos en aquella embarcación, E quando salivamo su quella barca, que popularmente allá en mi país les dicen lanchas, che da noi si chiama lancia, entonces íbamos en una de esas embarcaciones eravamo su una di queste y imbarcazioni. yo recuerdo que de repente la embarcación se levantaba. E io mi ricordo che l'imbarcazione si alzava. Y entonces quizás alguno de los hermanos me vio la cara de sorpresa Qualcuno dei fratelli mi ha visto con la faccia sorpresa y él me dijo, es que hoy ha estado más picado que otras veces el mar, pastor, me dijo. e loro dicono che il mare è stato più agitato del solito. Pero no se preocupe, me dijo. Però non si preoccupi, Cuando ya regresemos es probable que ya no esté así. al ritorno non sarà così. El asunto fue que ya regresamos pasada las 7 de la noche E la cosa è che siamo tornati dopo le 7 y entonces estaba peor. E quindi era peggio. Y yo recuerdo, hermanos, que yo creo que dejé las uñas en la orilla de la embarcación. Io credo che ho lasciato lì le unghie Y no le miento, yo iba mojado del agua que entraba. e non vi mento dicendo che sono uscito bagnato Y dall'acqua che un entrava. hermano muy joven que iba ahí, C'era un fratello molto giovane dijo, che andava lì. pastor, me dijo, no se preocupe, yo sé nadar muy bien, me dijo. Pastore, non si preoccupi, io so nuotare molto bene. Entonces, le digo, esa es la experiencia más cercana que yo he vivido. Questa è l'esperienza più vicina che ho vissuto. Pero eso no es nada lo que aquí estaba ocurriendo. Però questo non è niente in O sea, confronto acá a- realmente se estaba hundiendo la embarcación. Qui veramente stava affondando la nave. Entonces llega el momento Arriva quindi il momento. en donde, y recuerde que estos eran pescadores, Ricordatevi che erano tutti pescatori. su experiencia la tenían, ¿no? Avevano esperienza, no? Y llega el momento en donde ellos acuden al Señor. E arriva il momento dove vanno dal Y Signore. ellos van a acudir con una pregunta. E loro arrivano lì con una domanda. Pero esa pregunta Però questa domanda revela la percepción que ellos tenían del cuidado del Señor. rivela la percezione che avevano della cura del Signore. Porque ellos le dicen que no ves que perecemos. E loro dicono, ma non vedi che stiamo per morire? Entonces ellos tienen la idea Loro hanno quindi l'idea de que el Señor está siendo indiferente a la necesidad de ellos. che il Signore sia indifferente alla loro necessità. No sé si alguna vez usted ha tenido esa idea de Non Dios, so se voi avete mai avuto questa idea di que Dio. usted está ahogándose en medio de sus problemas, Che voi state affogando nel mezzo dei vostri problemi, ahogándose en medio de una enfermedad, affogando in mezzo a una malattia, ahogándose en medio de una necesidad, affogandosi in un bisogno, y usted siente que lo que Dios hace es ignorarlo. e quello che pensate è che Dio vi stia ignorando. Eso fue lo que ellos sintieron. Questo è quello che hanno sentito. Y le dijeron, ¿acaso no ves que perecemos? Gli dicono, non vedi che stiamo per morire? Es cómo puedes estar callado, dormido, Come puoi stare così tranquillo a dormire, viéndonos en la condición que nos encontramos. vedendoci nello stato in cui siamo? Entonces, yo le pregunto a usted esta tarde, Io vi chiedo allora oggi, ¿era justa la pregunta que ellos le hicieron al Señor? era giusta la domanda che hanno fatto al Signore? ¿Qué piensa usted de eso? Cosa pensate voi? O sea, claro, ¿verdad? Estamos bien sentados en nuestra silla, Certo, siamo qui seduti tranquillamente, no sentimos el agua hasta las rodillas, non abbiamo l'acqua alle ginocchia, no vemos que el viento esté levantando el agua. non vediamo che il vento porta sull'acqua. Entonces uno podría decir, qué injustos eran estos con el Señor. Uno potrebbe dire che è ingiusti che erano con il ¿Acaso no Signore. estaba el maestro con ellos ahí en la barca? Per caso non c'era il maestro lì con loro? Entonces esa sería nuestra interpretación evangélica del Questa texto. sarebbe la nostra interpretazione evangelica del Pero la testo. situación de ellos era tremenda. Però la loro situazione era brutta. O sea, ellos sabían que podían morir, Loro sapevano che potevano morire. porque esa es la confesión que están haciendo. Perché questa è la confessione che stanno facendo. Perecer Morire es eso, es morir. è morire. Entonces ellos le están diciendo que no ves que vamos a morir, Non vedi che stiamo per morire?
Pero por eso le digo, parece justa la pregunta de ellos. Per questo vi dico, vi sembra giusta Que la domanda? estando el Señor con ellos, el Señor no estuviera pendiente de ellos. Che essendo lì il Signore non sarebbe stato attento? Entonces yo le vuelvo a preguntar a usted, ¿realmente el Señor no estaba pendiente de ellos? Io torno a chiedervi, veramente il Signore non si preoccupava di loro? El versículo 35 Il versetto 35 nos da la respuesta a lo que aquí estaba ocurriendo. ci dà la risposta a quello che sta succedendo qui. Porque el Señor le dijo a ellos esta frase: Perché il Signore ha detto a loro questa frase: pasemos al otro lado. passiamo all'altra riva. El Señor estaba en la barca. Il Signore era nella barca, Ellos estaban en la barca con Él. loro erano nella barca con Lui. Y el Señor le dijo, pasemos al otro lado. Il Signore dice passiamo all'altra riva. Entonces, ¿qué les estaba diciendo el Señor con esa frase? Cosa stava dicendo il Signore con questa frase? Que iban a llegar al otro lado. Che dovevano arrivare all'altra parte. El Señor ya dijo, pasemos al otro lado. Il Signore ha già detto passiamo all'altra En riva. ningún momento In nessun momento el Señor le dijo, intentemos pasar al otro lado. il Signore ha detto proviamo a passare. Probemos a ver qué tal nos va si llegamos al otro lado. Proviamo a vedere cosa succede ad arrivare dall'altra parte. Veamos si las condiciones climáticas nos permiten llegar al otro lado. Vediamo se le condizioni climatiche ci permettono di arrivare di là. Si las cosas se ponen difíciles, nos regresamos. Vediamo se diventa difficile, torniamo indietro. ¿Qué fue lo que el Señor Jesús les dijo a ellos? Cosa ha detto il Signore a loro? Pasemos al otro lado. ¿Cómo le Passiamo dijo? all'altra Diga riva. usted, Come ha detto, passiamo all'altra riva. pasemos al otro lado. Entonces, ¿qué les estaba diciendo el Señor? Cosa stava dicendo il Signore? Pasemos al otro lado. Eso les estaba diciendo. Passiamo all'altra riva, solo questo. Entonces, pero ellos Però loro cometieron un error. hanno commesso un errore. Y es lo que el Señor les va a decir ahí en el texto. Ed è quello che il Signore gli va a dire nel testo. Porque tienen miedo, les dijo el Señor. Perché avete paura? Porque son de tan poca fe. Perché avete così tanta poca fede? Y ese fue el reproche que el Señor les hizo a ellos. E questo è il rimprovero che ha fatto a loro. Les dice en el versículo número 40. Lo dice nel versetto 40. ¿Cómo no tenéis fe? Les dijo el Señor. Come mai non ¿En avete fede? en qué les estaba exigiendo fe el Señor? In cosa gli stava chiedendo fede il Signore? En la palabra de Él. Nella sua parola. En eso no habían tenido fe. In questo non avevano avuto fede. Ellos no tuvieron fe en lo que el Señor les había dicho. Loro non hanno avuto fede in quello che il Signore gli ha El detto. Señor les dijo, pasemos al otro lado. Il Signore ha detto passiamo all'altra riva. Pero vino la tempestad, Però arrivò la tempesta, vino el viento, arrivò il vento, vino el agua que ingresaba a la arrivò barca, l'acqua che entrava nella barca, vino el temor, arrivò la paura. vino la zozobra. Entonces, ¿qué hacer? Cosa fa allora? Y el Señor les dice, Il Signore gli dice, ¿por qué no tuvieron fe? perché non avete avuto fede? ¿En qué tendrían que haber tenido fe? In cosa dovrebbero aver avuto fede? En lo que el Señor les había dicho. In quello che il Signore aveva detto. ¿Qué es lo que ellos tendrían que haber hecho entonces? Cosa avrebbe dovuto fare allora? O sea, pero ahora piense usted que usted va en la barca también. Pensateci adesso voi, se anche voi foste nella barca. Y el agua ha ingresado, E l'acqua è entrata, el agua cae sobre usted, e l'acqua arriva sopra di voi, el viento está moviendo la il embarcación. vento muove la barca. ¿En qué piensa usted? Cosa pensereste voi? ¿En qué pensaría usted? Cosa pensereste? En lo mismo que pensaron ellos. È la stessa cosa che hanno pensato loro. Bueno, ha llegado el momento de ir a la patria celestial. Bene, è arrivato il momento di arrivare al cielo. Señor, me reconcilio contigo. Signore, chiedo perdono. Si en algo te he ofendido, perdóname, Señor. Se ti ho offeso in qualcosa, perdonami. Ahora sí que llegó el momento. Adesso sì che è arrivata la mia ora. Lo más probable es que hubiéramos pensado igual. Avremmo pensato uguale, no? Entonces, ¿qué esperaba el Señor de ellos? Cosa invece si aspettava da loro? Que pensaran diferente. Che pensassero Que se diversamente. hubieran quedado ahí en la barca Che fossero rimasti lì nella barca. diciendo, bueno, Él dijo que pasáramos al otro lado. Dicendo, se lui ha detto che passiamo. Sí, pero está difícil esto. Sí, pero Él dijo que pasáramos al otro lado. Sì, però è complicato, ma se lui ha detto che passiamo. Sí, pero mira cómo está el agua. Él Sí, me dijo, acuerdo como el pasemos agua. al otro lado. Sì, ma lui ha detto che passeremo di là. Pero mira el viento. Sí, pero Él dijo, pasemos al otro lado. Sì, ma il vento, sì, ma lui ha detto che Entonces, passeremo. eso era lo que el Señor estaba esperando. Questo è quello che si aspettava. Que en medio de las circunstancias que ellos estaban viviendo, Che nel mezzo della difficoltà che stavano pudieran confiar y descansar en la palabra que Él les había dado. potessero avere fiducia nella parola che Dio gli Y aveva eso es dato. lo que el Señor sigue esperando de Ed è nosotros. questo che il Signore continua a aspettarsi da Lo noi. que sucede
Quello che succede es que ponemos los ojos en las circunstancias. è che guardiamo le circostanze. Nosotros ponemos los ojos en las condiciones que nos rodean. Noi guardiamo quello che ci circonda. Y eso nos lleva a olvidar lo que Él ya ha dicho. E questo ci porta a dimenticarci di ¿Y quello qué che fue c'è. lo que el Señor le dijo a su iglesia? E cosa ha detto il Signore alla sua Chiesa? He aquí, E qui, yo estoy con ustedes se io sono con voi, todos los días tutti i giorni, hasta hasta el fin del mundo. alla fine del O mondo. sea, es hasta el final, Fino alla fine. hasta el día Fino al giorno en el que el Señor regrese por su iglesia victorioso. a che il Signore ritorni e vittorioso. Pero ¿qué fue lo que ocurrió con ellos? Ma cosa è successo con loro? Ellos veían las condiciones Loro hanno visto le y ellos condizioni. pensaban en que las condiciones E loro pensavano che le condizioni iban a impedir li portavano, que se cumpliera la palabra del Señor. portavano all'impossibilità di compiere Pero el la Señor parola les del Signore. demuestra lo contrario, Però il Signore gli dimostra il contrario, que el mar y el viento che il mare e il vento no podían limitar la palabra de Él. non potevano limitare la sua parola, Es que Él limitaba las e circunstancias. che lui limitava le circostanze. Porque ¿quién le puso límites al mar? Perché chi ha posto il limite al mare? El Señor. Il Signore. Entonces el mar no podía ponerle límites a la palabra de Dios. Allora il mare non poteva limitare la parola del Lo Signore. que Él ha dicho siempre sucederá. Quello che lui ha detto succederà sempre. ¿Cómo comienza la escritura? Come comincia la scrittura? Con la palabra del Señor. Con la parola del Signore. Y Él dijo, sea la E luz. lui dice che la luce sia. ¿Y qué sucedió? E cosa è successo? Fue la luz. E la luce fu. Lo que Él dice se cumple. Quello che dice si Lo que Él compie. dice se Quello che cumple. dice si compie. Entonces uno debe de aprender a creer en lo que Él nos ha dicho. Uno deve imparare a credere in quello che gli ha detto. Eso es lo que el Señor les está reclamando a ellos. Questo è quello che il Signore sta dicendo ¿Por qué loro. no tuvieron fe? Perché non avete creduto? ¿Por qué no creyeron lo que les dije? Perché non avete creduto a quello che vi ho detto? Yo les dije que íbamos a pasar al otro lado. Io vi ho detto che arrivavamo all'altra Y riva. sí o no, hermanos, que es lo mismo que le ocurre a usted. Ecco, quello che succede anche a voi, fratelli. Que No? cuando está en medio de la tribulación, Che quando siete in mezzo al problema, comienzan a decirle de todo al Señor. cominciano a dirne di tutti Yo al siento que Signore. te has olvidado de mí. Penso che ti sei dimenticato di Yo me. siento que a otros sí les respondes y a mí no. Penso che ad altri rispondi a me no. Siempre estamos quejándonos. Sempre ci lamentiamo. O siempre estamos viendo las limitantes. O sempre vediamo i limiti. Las limitantes I limiti son para nosotros, sono per noi, pero para el Señor no. però per il Signore no. Él no tiene limitantes. Lui non ha limiti. Él puede resucitar a los muertos. Lui può risuscitare i morti. O sea, vean, no todos dicen amén. Vedete, non tutti dicono amen. O sea, porque a uno ni se le cruza por la mente ver a un muerto que se levante, ¿no? Perché uno pensa a un morto che cammina, no? Uno cree que el Señor solo dolores de cabeza puede sanar, Uno pensa che magari può togliere solo pero mal el di Señor testa. puede levantar a los muertos Però il también. Signore può alzare i morti. O sea, ¿qué hay imposible para el Señor? Cosa c'è di impossibile per il Signore? El Señor habla y las cosas Il suceden. Signore parla e le cose succedono. Es más, por eso a veces los inconversos han entendido mejor las cosas. È per questo che i inconversi hanno capito meglio le cose, ¿Se forse. acuerdan ustedes de aquel centurión romano? Vi ricordate di quel centurione romano? ¿Qué le dijo al Señor? Cosa ha detto al Signore? Una palabra que digas, le dijo. Una parola che dici, Ni tienes que ir hasta mi casa. non devi neanche venire a casa. Con una palabra que digas, mi siervo sanará. Con una parola che dirai il mio servo guarirà. Una palabra quería. Una parola sola. ¿Cuántas promesas el Señor nos ha dado a nosotros? Quante promesse il Signore ci ha dato? Y cuando llega la tribulación, E quando arriva il problema, cuando llega la tormenta, quando arriva la tempesta, a usted se le olvidan hasta las más pequeñas. a voi vi dimenticate anche della più Porque se piccola. concentra Perché vi concentrate en lo que le está rodeando. in quello che vi circonda. Y pierde de vista lo que el Señor le ha hablado. E perdete di vista quello che il Signore vi ha detto. A veces usted viene y se sienta acá A volte voi vi sedete qui y escucha la palabra. e ascoltate la parola. Y el Señor lo fortalece a través de la E palabra. il Signore vi dà la forza Y attraverso cuando la usted parola. está oyendo la palabra, E quando voi state sentendo usted la dice, parola, amén, voi dite amen. gloria a Dios. Gloria a Dio. Esa promesa es para mí. Questa promessa Sì, è per me. Signore. Sì, Signore. Y se va de acá. E uscite da qua.
Pero el problema es que como las tormentas son allá afuera, ¿no? Ma il problema è che le tempeste sono fuori, no? Y cuando ya está en medio de la tormenta, E quando già siete in mezzo alla tempesta, ¿dónde dejó las promesas? dove avete lasciato le promesse? ¿Qué hizo con las promesas? Cosa avete fatto delle promesse? Cuando algunos hasta comienzan a amenazar al Señor. Quando qualcuno anche inizia a minacciare il Signore. Si no me respondes, entonces ya no te sirvo. Se non mi rispondi allora non ti servo Si più. no me das la respuesta que espero, ya no me congrego. Se non mi rispondi come voglio io già non vengo. Quizás me iba mejor cuando estaba en el mundo. Forse stavo meglio quando stavo nel O mondo. sea, quieren sobornar al Señor. Chiedete negoziare col Es como que Signore. el Señor diga, vaya, está bien, hijo, como voy a hacer como tú dices. Non è che lui dice, va bene figliolo, farò come dici tu. Entonces, lo que el Señor quiere de nosotros es confianza. Quello che vuole darsi quello Voglio che il Signore da dire- noi è fiducia. Confianza quiere el Señor de Fiducia, nosotros. fiducia vuole il Signore da noi. Esa confianza que tiene el niño en los padres. Questa fiducia che ha il figlio nel padre. Que ellos comen, se visten y no se preocupan por nada. Loro mangiano, si vestono, non si preoccupano di nient'altro. Bueno, hoy venía de estar con nuestros hermanos allá en Torino. Oggi arrivavo dai nostri fratelli di Torino. Y cuando venía en el vehículo para acá, E quando stavo tornando qui, dos de mis hijos venían bien dormidos en el asiento de atrás. i miei figli dormivano bellamente dietro Yo dietro. creo que no teníamos ni 10 minutos de haber salido de Torino Io penso che neanche dopo 10 minuti cuando iba uno encima del otro. erano già addormentati uno Y yo sopra los l'altro. vi por el retrovisor. Io li vedevo dallo specchietto. Y se despertaron aquí como 5 minutos antes de llegar acá al local. Si sono svegliati un 5 minuti prima di entrare qui. Ellos no andan pensando, Loro non pensano, y tú puedes manejar bien. e tu guidi bene? ¿Cuántas horas de manejo tienes? Quante ore di guida hai? O sea, ellos confían Loro si fidano y por eso se duermen. e per questo dormono. Ellos vienen confiados. Loro hanno fiducia. El que está obligado a hacer bien las cosas soy yo. Quello che deve fare bene le cose sono io. A tener control del entorno, A guardarmi intorno, a tener control de la velocidad. a controllare la velocità. El obligado soy yo. L'obbligato sono Ellos io. vienen bien dormidos. Loro vengono ben dormiti. Y cuando salgamos de acá de la iglesia, E quando usciamo di qui dalla chiesa, ¿sabe qué me van a decir? sapete cosa mi dicono? ¿Qué vamos a comer? Cosa mangiamo? Esas son las preocupaciones, ¿no? L'unica preoccupazione che hanno? ¿Usted tiene un padre, sí o no? Voi avete un padre, sì o no? Y entonces, ¿por qué duda? E allora perché dubitate? Porque olvida lo que su padre le ha dicho. Perché vi dimenticate quello che vi ha ¿Saben detto qué suo desea padre? el Señor de nosotros, iglesia? Sapete cosa vuole il Signore da noi? Que volvamos a confiar en Él. Che torniamo a fidarci di Eso es Lui. lo que el Señor está esperando de nosotros. Questo è quello che si aspetta da noi. Que volvamos a creer en su palabra. Che torniamo a credere alle sue parole. ¿Qué es lo que nos está ocurriendo? Cosa ci sta succedendo? ¿Creemos más lo que se dice allá afuera? Crediamo di più a quello che si dice fuori? Hay gente que hasta se asusta por lo que otras personas dicen. C'è gente che si preoccupa addirittura per quello che dice un Dice, altro. fíjese que yo oí ahí a un señor que es adivino. Pensate che io ho visto un Y un dice divino. que en el 2025 va a haber un gran terremoto. E dice che nel 2025 ci sarà un terremoto enorme. Fíjese que yo vi en una noticia Pensa che ho visto una notizia que dicen que hay que guardar mucha comida enlatada porque algo va a pasar el otro año. che bisogna fare scorte perché succederà qualcosa l'anno prossimo. Todo lo que escuchan allá afuera lo creen. Tutto quello che ascoltate fuori lo credete. Y lo que el Señor les dice, ¿por qué no lo creen? E perché non credete a quello che dice il Signore? ¿Por qué no creen lo que el Señor le ha dicho a usted? Perché non credete a quello che il Signore vi dice? Es probable que usted crea que el Señor va dormido en la popa en su vida. È probabile che voi pensate che il Signore dorme nella poppa, nella Pero vostra vita. todo lo que le está sucediendo a usted Però tutto quello che succede a voi tiene una lección de parte del Señor. ha una lezione da parte del El Signore. Señor lo que le está enseñando a usted Il Signore che vi sta insegnando es a que confíe, è che abbiate fiducia, que aprenda a confiar en Él. che impariate ad avere fiducia in Lui. Porque la confianza en el Señor es aprendida. Che la fiducia nel Signore è da apprendere. O sea, hay creyentes que creen que van a orar Ci sono credenti che pensano di y pregare dicen, Señor, ayúdame a creer en ti. e dice, Signore, aiutami a credere in te. Entonces el Señor le va a decir, ya crees en mí. Il Signore dirà, adesso crederai. De repente ya todos lo creen. Adesso tutti crederanno. Creer en el Señor es un ejercicio. Credere nel Signore è un esercizio. Los que iban en esta barca, Quelli che andavano sulla barca, después de ver lo que el Señor había hecho, dopo aver visto tutto quello che il Signore aveva fatto, ¿a usted le quedaría duda de que para Él todo es posible? voi avreste ancora qualche dubbio che per il Signore tutto è Y possibile? eso es lo que dice el versículo número 41. Ed è quello che dice il versetto 41. Entonces temieron, dice, con gran temor. Ed essi furono presi da gran timore Y se decían el uno al otro, e dicevano tra loro, ¿quién es este? chi
Chi è dunque costui que aún el viento y el mar le obedecen? al quale anche il vento e il mare obbediscono? Entonces, eso era como para caminar a la par de él, ¿no? Questo è come per dire, per camminare Y accanto a lui sentirse seguro, e sentirsi sicuri, es decir, hoy camino con el que calma las di tempestades. dire io cammino insieme a quello che calma le tempeste. ¿Es este Jesús su Señor, sí o no? E questo è il vostro Signore? ¿Este es su Señor, sí o no? Questo è il vostro Signore, sì o no? Entonces, de qué tiene miedo usted? Allora di cosa avete paura voi? Es probable que ha llegado al final del año con la barca hundiéndose. È probabile che siete arrivati alla fine dell'anno con la barca che affonda. Algunos tenían ganas de tirarse de la barca. Qualcuno voleva già scendere dalla barca. ¿Sabía usted que cuando las personas se desesperan en una condición, Sapete che quando qualcuno si dispera in una condizione, tienden a lanzarse de donde están? vuole lanciarsi da dove sta. Eso le pasa a muchas personas en el pánico. Questo succede a molte persone nel panico. Si usted tal vez tiene presente cuando sucedió aquella desgracia de las Torres Se Gemelas, voi avete presente quando è successa la caduta delle Torri Gemelle, recordará que habían personas que se lanzaban ricorderete che c'erano persone che si lanciavano porque son presas del pánico. perché sono prese dal panico. Hay personas que van en un vehículo sin frenos, por ejemplo, Ci sono persone che vanno in un mezzo senza freni, per y esempio, se lanzan por el pánico. e si lanciano dal panico. No se vaya a lanzar usted todavía. Non lanciatevi ancora. Eso es lo que le sucede a aquellos que se alejan del Señor, Questo è quello che succede, che si allontana dal Signore, que dicen, terminó el año y el Señor no hizo nada por mí. che dice è finito l'anno e il Signore non ha fatto niente per Terminó me. el año y no vi respuestas. È finito l'anno e non ha avuto risposta. Pero es que usted no sabe si el otro año será su respuesta. Però non sapete se l'altro anno arriverà la O risposta. sea, yo no le quiero dar falsas esperanzas. Io non voglio darvi false illusioni. Que usted diga, el pastor dijo que el año 2025 Il Signore ha detto che nel 2025 es el año de mis respuestas. è l'anno che della Yo mia no he risposta. dicho eso, Io non ho detto questo, ni lo diría, né lo direi, porque ni soy Dios, perché non sono ni Dio, soy profeta, ni me la llevo de profeta. non sono un profeta, non mi spaccio per profeta. Yo soy un simple siervo del Señor. Io sono un semplice servo del Signore. Pero le estoy dando a creer. Però vi sto dando un ¿Qué esempio. podría darse, no, que el Señor le responda a usted el otro año? Chi vi dice che il Signore non risponderà l'anno prossimo? ¿Por qué no? Perché no? ¿Por qué no? Perché no? El Señor podría hacerlo. Il Signore potrebbe farlo. Entonces, ¿qué es lo que usted tiene que hacer? Allora voi cosa dovete fare? Creer, Credere, esperar, aspettare, aferrarse a lo que el Señor le ha dicho. afferrarsi a quello che il Signore vi ha detto. El Señor le dijo a sus discípulos, Il Signore ha detto ai suoi discepoli, pasemos al otro lado. passiamo dall'altra riva. El Señor es firme en lo que dice. Il Signore è certo di quello che dice. Vamos, pasemos. Andiamo. Yo no sé si usted se fijó en eso, Non so se vi siete accorti, pero si no se fijó ahora se lo digo. però se non vi siete accorti ve lo Y se va a dar dico. cuenta que a veces muy rápido leemos la palabra. Vi accorgerete che leggiamo la parola En la molto parte rapidamente. final del versículo 36 Nella parte finale del versetto se 36 señala que había también, dice, con él otras barcas. si dice che con lui c'erano altre barche, Es decir, que la única barca que estaba enfrentando aquello, cioè che l'unica barca che aveva il problema, uno pensaría que era la de los discípulos. uno penserebbe che era quella dei Pero ahí discepoli, habían más barcas también. però c'erano altre barche anche. ¿A quiénes más alcanzó la bonanza que se hizo en aquel momento? E chi è che è arrivato alla tranquillità di quel momento? A todos. A tutti. La paz en aquel lugar llegó a todos. La pace in quel luogo arrivò a tutti. Claro, Marco nos narra lo que estaba pasando en los discípulos. Però Marco ci parla di quello che succedeva ai discepoli. Sabe que hasta nuestras respuestas Sapete che anche la nostra risposta a veces bendicen a los que nos rodean, benedice quelli che ci circondano, hasta los que están ahí medio cerca de nosotros. anche quelli che sono mediamente vicino a Por noi. eso sepa quién se acerca a usted. Per quello cercate di capire con chi vi Porque circonda. a lo mejor está cerca de alguien que recibe respuestas de Dios. Perché magari qualcuno riceve la risposta di Dio. O a lo mejor es usted el que recibe las respuestas de Dios. O meglio, magari siete voi a ricevere la risposta. Había más barcas, C'erano altre barche. pero el diálogo que se da entre el Señor y sus discípulos Però il Signore che c'è stato tra il Signore e i suoi discepoli es porque es a ellos è perché è a loro que el Señor les dijo, pasemos al otro che lado. il Signore ha detto passiamo all'altra riva. Hermanos, pasemos al otro lado. Fratelli, passiamo all'altra riva. Pasemos al otro lado. Passiamo all'altra riva. No tenga dudas. Non abbiate timore. Yo sé que a lo mejor este año no ha sido el mejor para usted.
Io penso che magari questo non sia stato il vostro anno migliore. Quizás ha estado enfermo, Magari siete stati malati, quizás inestable en su trabajo, magari avete avuto un lavoro instabile, quizás han habido dificultades en el hogar, magari avete avuto difficoltà in casa, tal vez su matrimonio ha tenido algunos conflictos. magari il vostro matrimonio ha avuto qualche conflitto. Puede haber una serie de situaciones que le rodean, Ci possono essere una serie di situazioni che vi pero circondano, eso no define al Señor. però questo non ferma il Signore. El Señor ha hablado. Il Signore ha parlato. El Señor nos ha dicho, hijos, pasemos al otro lado. Il Signore ha detto andiamo all'altra riva. Entonces, ¿qué tendrían que haber hecho los discípulos? Che avremmo dovuto fare? Quedarse en la barca. Stare nella barca? Lo más quizás que tendrían que haber hecho era agarrarse bien, ¿no? Quello che devono fare al massimo era tenersi bene, no? Ahora, ¿y si perecían realmente, hermanos? E se fossero morti davvero allora? ¿Qué dicen ustedes? Che dite voi? ¿Y si la barca se hubiera hundido? E se la barca affondava? Es mejor morir creyendo È meglio morire credendo que morir en incredulidad. che morire in incredulità. Eso es lo que dice Hebreos, Questo è quello che dice Ebrei, que muchos incluso murieron esperando las promesas del Señor. che molti sono morti aspettando la promessa del Signore. Es mejor morir creyendo È meglio morire credendo y no que vaya a morir en la desgracia de este mundo. e non morire nella disgrazia di questo mondo. Si el Señor lo hace, Se il Signore lo fa, amén, gloria a Dios. amen, gloria a Dio. Y si el Señor no lo hace, E se il Signore non lo fa, amén, gloria a Dios. amen, gloria a Dio lo stesso. Él es Dios siempre. Lui è Dio sempre. Y si no lo hizo, Él tendrá razones para no haberlo hecho. Se non l'ha fatto ci sarà una ragione. Y si Él lo hace, Él tiene motivos para hacerlo. E se lo fa ha i suoi motivi. Él es Dios. Lui è Dio. Él es Dios. Lui è Dio. Él es Dios. Lui è Dio. Entonces Él tiene el control de todo. Lui ha il controllo di tutto. Lo despiertan. Vi sveglia. Maestro, despiértate. Lo svegliano, maestro. Mira svegliati. que vamos a morir, maestro. Guarda che stiamo per morire, maestro. Y el Señor se para E il Signore si alza y dice en Y el dice- versículo número 39. nel versetto 39. Reprendió al viento Sgridò il vento y dijo al mar, e disse al mare: calla, taci e calma. enmudece. Y cesó el viento y se hizo una gran bonanza. E il vento cessò e si fece gran bonanza. Se Bonanza. acabó, È finita. se acabó. È finita. No sabemos cuánto tiempo llevaban aquellos en la tempestad. Non sappiamo per quanto tempo sono rimasti nella tempesta. No sabemos si alguno de ellos estaba tratando de sacar el agua, Non sappiamo se qualcuno stava cercando di togliere l'acqua, si otros estaban despidiéndose. Bueno, un gusto, hermano. se qualcuno si stava già salutando. È stato un piacere. Y el Señor le basta pararse E al Signore basta alzarsi y decirle, quieto mar, e dire: calmati, viento, a tu puesto. il vento sta al tuo posto. Y ya todo como que nada había pasado. È come se non fosse successo nulla. Así es el Señor. Così è il Signore. Solo basta que Él abra su boca y las cosas ocurren. Solo basta che il Signore apra la bocca e le cose succedono. Entonces, ¿qué debe de hacer usted? Cosa dovreste fare voi allora? Usted debe de aprender a creer. Dovreste imparare a credere. Eso es todo, aprenda a creer. Questo è tutto, imparate a credere. Cuando las cosas estén yendo mal, E quando le cose stanno andando male, cuando las situaciones comiencen a empeorarse, quando la situazione comincia a peggiorare, usted debe de confiar en la palabra del Señor. voi dovete credere nella parola del Signore. Es decir, aquí las cosas ocurrirán como Él dijo. E dire: qui le cose succederanno come Lui ha Como Él detto. dijo. Come Lui ha detto. Lo que Él ha dicho, así ocurrirá. Come lui ha detto, così succederà. Entonces el Señor verá nuestra fe. Allora il Signore vedrà la nostra fede. Entonces el Señor no tendrá que reprocharnos Allora il Signore non dovrà y rimproverarci llamarnos hombres de poca fe. di chiamarci uomini di poca fede. Pero eso es lo que usted tiene que hacer. Questo è quello che dovreste fare. Cuando yo pensaba en esto, Quando io pensavo in questo, me puse a pensar en cuántos de nosotros mi sono chiesto in quanti di noi nos hemos acostumbrado a ser parte de una iglesia. ci siamo abituati a essere parte di una Nos hemos chiesa. acostumbrado a tener una Biblia, Ci siamo abituati ad avere una Bibbia, a venir a los servicios de la a iglesia, venire al servizio della Chiesa, pero no tenemos fe. però non abbiamo fede. No tenemos fe. Non abbiamo fede. Y decimos, desde que yo estoy en los caminos de la fe, E diciamo, da che sono nel cammino della fede, pero cuando llega la tormenta no tenemos fe. però quando arriva la tempesta non abbiamo fede.
Entonces, fe es creer que el Señor hará las cosas. Fede è credere che il Signore farà le cose. La fe lo cambia todo. La fede cambia tutto. La fe nos ha salvado. La fede ci ha salvato. La fe nos ha transformado. La fede ci ha trasformato. Entonces, la fe será lo que traiga la respuesta de Dios a nuestra vida. La fede sarà quello che porterà la risposta alla nostra vita. Entonces, ¿qué necesita usted? Di cosa avete bisogno? ¿Qué es lo que a usted lo está preocupando? Cos'è che vi preoccupa? ¿Qué es lo que a usted le ha robado la paz? Cos'è che vi toglie la ¿Cuál es la mayor necesidad que usted tiene? Qual è il maggiore bisogno che avete? ¿Qué dice la Escritura al respecto? Cosa dice la scrittura per quello? ¿Qué dice la Biblia de lo que usted está viviendo? Che dice la Bibbia di quello che state vivendo? Lo que el Señor ha dicho, Quello che il Signore ha detto, eso es lo que sucederá. questo è quello che succederà. Y no hay nada que pueda detener su palabra. E non c'è niente che possa fermare la sua parola. No hay absolutamente nada. Non c'è assolutamente niente. Ni la tumba puede detener la voz del Señor. Neanche la tomba può fermare la volontà del Signore. Así le dijeron al maestro. Così gli hanno detto al maestro. Si hubieras estado aquí, mi hermano no habría muerto, le dijeron. Se tu fossi stato qui prima, il fratello non sarebbe O morto. sea, ahí hay una combinación bien extraña de fe. Qui c'è una combinazione un po' strana di Que fede. dice, si hubieras estado aquí, mi hermano no habría muerto. Che dice, se fossi stato qui, mio fratello non sarebbe O morto. sea, por un lado hay fe, pero por otro no. Per un lato c'è fede, però Por dall'altro un no. lado, Da una parte tenían fe que si el maestro hubiera estado ahí, hubiera sanado a Lázaro. avevano la fede che se fosse stato lì avrebbe guarito Lazzaro. Pero faltaba fe para creer que el Señor lo podía Però resucitar. mancava fede che il Signore potesse risuscitarlo. Y el Señor lo que quiere es una fe completa en los Il suyos. Signore quello che chiede è una fede completa. El Señor lo que quiere es que usted deje de andarle ayudando. Lui quello che chiede è che voi smettete di aiutarvi. Porque hay creyentes que así viven. Perché ci sono credenti che vivono così. Dicen, bien dice la Biblia. Dice la Bibbia, gli ha detto A bene. Dios rogando y con el mazo dando. A quelli che chiedono di più gli danno. O sea, ¿a dónde dice la Biblia eso, hermano? Dov'è che dice la Bibbia questo? Non lo so. No, no se trata de eso. Non si tratta di questo. Deje que Dios sea Dios. Lasciate che Dio sia Dio. Y haga lo que Él tiene que hacer. E fate quello che Dio, lasciate che Dio faccia quello che deve fare. Entonces, cuando el Señor llegó, Quindi quando il Signore arrivò, ya Lázaro ya lo tenían embalsamado, già Lazzaro era ben imbalsamato, ya lo tenían vendado, era già bendato, ya lo habían metido en el sepulcro. l'avevano già messo nel sepolcro. Y el Señor se para frente al sepulcro. Il Signore si mette davanti al sepolcro. ¿Y qué dijo el Señor? E che dice il Signore? Ustedes lo conocen, ¿no? Voi lo sapete, no? Ese es clásico. Questo è un classico. ¿Qué dijo el Señor? Cosa ha detto il Signore? Lázaro, Lazzaro, ven fuera. vieni fuori. O sea, ¿qué estaba diciendo el Señor? Cosa stava dicendo il Signore? ¿Entiende? Capite? Lázaro, ven fuera. Lazzaro, vieni fuori. Pasemos al otro lado. Passiamo all'altra riva. O sea, lo que él dice se cumple. Quello che dice si compie. Y salió Lázaro de la tumba. È uscito Lazzaro dalla tomba. Lo que él dice, eso ocurre. Quello che dice, questo succede. ¿Ha comprendido usted? Capite? Entonces crea en la palabra. Allora credete nella parola. Crea en lo que el Señor le ha dicho. Credete in quello che il Signore vi ha detto. Crea firmemente. Credete fermamente. Y si el Señor se lo lleva, que se lo lleve creyendo. Che il Signore vi porta via, che vi porti credendo. Así tiene que ser el final de nuestro día. Così dovrebbe essere la fine dei nostri giorni. Creyendo. Credendo. ¿Cómo se llaman ustedes? Come vi chiamate voi? ¿Cómo es que les dicen? Com'è che vi chiamate? Creyentes les dicen. Credenti vi dite, no? Pero ¿y de verdad creen? Però credete veramente? Dice, desde que soy creyente, Da che sono un credente, pero tiene ya rato de no creer. però già da molto che non crede. Cree en lo que mira. Crede a quello che vede. Cree en lo que toca. Crede in quello che tocca. Por eso es que creen el dinero. Per questo che credono nel Porque dinero, puede nei tocar soldi. un billete. Perché possono toccare un biglietto. Cree en lo que puede tocar y ver. Credono in quello che possono toccare e No. vedere. Fe es creer Fede è credere en aquello que no podemos ver. in quello che non possiamo vedere. Pero creemos con certeza. Però crediamo con certezza, Con una seguridad firme. con una sicurezza forte, De que si el Señor lo ha dicho, che se il Signore l'ha detto, así sucederá. così succederà. Creamos firmemente. Crediamo fermamente, Como el niño que cree en su padre. come il figlio che crede nel Padre, Que no tiene dudas que su padre hará lo que sea necesario. che non ha dubbi del fatto che lui farà quello che è necessario. Así debemos creer. Così dobbiamo credere. Yo finalizo recordándole esto que el maestro dijo. Io finisco ricordando quello che il Si Maestro ha detto. ustedes, dijo en una ocasión el Señor, Se voi, ha detto in un'occasione il que Signore, son malos, nos recordó.
che siete cattivi, ve lo ricordo, para que no se nos olvide. perché non dimentichiate. Si ustedes que son malos, dijo el Se voi Señor, che siete cattivi le saben dar buenas cosas a sus hijos. avete dato buone cose ai vostri figli, Porque ¿quién de ustedes, dijo el maestro, perché chi di voi, ha detto il si maestro, su hijo le pide un pescado, le dará una serpiente, por se il ejemplo? vostro figlio vi chiede un pesce, voi gli date un serpente, per esempio? Los padres que están aquí, I padri che sono qui, ¿verdad que no harían eso? vero che non fareste questo? Si usted deja de comer para que coma mejor su hijo, ¿no? Voi lascereste il mangiare piuttosto che mangi lui. Y eso que usted es malo. E voi, anche se voi siete cattivi, ¿Cuánto más? Dijo el Señor, aleluya. ¿Cuánto más? quanto di più Vuestro Padre que es bueno, il vostro padre che è buono no sabrá dar buenas dádivas a quienes se las pidan. non saprà dare buoni regali a chi li chiede. Volvamos a creer. Torniamo a credere, Creamos firmemente. crediamo fermamente. Él está en la barca. Lui è sulla barca, Él está en su barca. lui è sulla sua barca. Hoy que va a finalizar el año, Oggi che sta per finire l'anno, reúna a su círculo familiar riunite il vostro circolo familiare, con los que viven allí en su casa. con chi vive nella vostra casa. Tómelos a todos de la mano Prendetevi tutti per y mano dígales, aquí está el Señor con nosotros. e Dígales. dite: qui c'è il Signore con noi. Y mientras Él esté acá, esto no se hunde. E mentre Lui sarà qua, questo non succederà. Y aunque se levanten los vientos, Anche se si alza il vento, y aunque se levante el agua sobre anche nosotros, se ci sarà l'acqua sopra di noi, quien tiene la última palabra chi ha l'ultima parola se llama Jesús de si Nazaret. chiama Gesù di Nazareth, Se llama Cristo Jesús. si chiama Cristo Gesù. Y que haya confianza plena en el Señor. Che ci sia fiducia piena nel Signore, Para que como hogar, como familia, perché come casa, come famiglia, ustedes crean la palabra del Señor. voi crediate alla parola del Signore. Este libro sagrado Questo libro sacro está lleno de promesas para è nosotros. pieno di promesse per noi. Y usted ni lo lee. E voi neanche lo leggete? Usted ni lo hallaba ahora que venía para la iglesia. Voi non ce l'avete neanche adesso che venite in chiesa? Porque desde el domingo pasado no sabía dónde había dejado este libro. Perché dalla domenica scorsa non sapete dove avete lasciato il libro? Y ahí están las promesas de Dios para E usted. lì ci sono le promesse del Signore per voi. Volvamos a creer en la palabra del Señor. Torniamo a credere nella parola del Signore. Cuando Él nos diga, hijo, pasemos al otro lado. Quando Lui ci dirà: figlio, passiamo Usted diga, dall'altra parte. amén, Señor, vamos. Voi dite: amen, Signore, andiamo. Obediente detrás de su Señor. Obbediente dietro al vostro Signore, Porque como Él dijo, perché come Lui ha detto, así se hará. così sarà. Amén, hermanos. Amen, fratelli? Que el Señor fortalezca nuestra fe. Vamos a orar. Le invito a que cierre sus ojos. Esta tarde yo quiero hacer una oración pidiendo al Señor que nos fortalezca a todos, que nos ayude a creer nuevamente en Él.